Hõlju sellili allveelaeva asendis ning hinga rahulikult sisse ja välja. Seisa vees, käed keha külgedel. Hinga sisse, kõverda põlvi ja too puusad ette. Vaata otse lakke ja lase keha sellili hõljuma. Kukal ja kõrvad lähevad vette, kuid lõug tõsta kergelt üles ja jäta nägu veest välja. Hoia keha ja jalad veepinna lähedal. Hõlju. Hinga rahulikult sisse ja välja. Kui kaua sa suudad sellises asendis vee peal püsida?